panjai kitai. Ya diatu kitai begulai baru ba kampung Sera Setangkai lalu kitai berengkah ngena tusun ti ke semilan. Nyadi ba tusun ti ke lapan nya tadi kita udah ninga ka bini Keling iya nya Bungai Ni dasuh entua iya. Madah ka Kumang seduai Lulong tu makai ngagai bilik sida iya. Tang bah lebuh bungai ini ke datai ba bilik indai abang tu tadi sida sebuat iya baru udah makai ka. Nya alai ari nya bungai ini lalu madah ka entua iya seduai nya bedau nitih ngagai bilik sida iya maya nya tang bah lagi pia ku nya tadi iya madah ngagai entua iya indai keling nya tadi. Nya alai ninga semaya seduai nya deka lalu sereta udah badu sida iya makai dia deh indai keling lalu beranchau tikai mega iya lalu nyendiaka perengka pinang sirih meh. Bunga setangkai seduai ibu iya pan ne lalu sama ngagai bilik seduai indai keling ga. Kumang seduai lulong pan lalu madah kediri deka lalu ngagai sida indai keling. Kami dua tu ka lalu ngagai sida ibu indai keling. Tang kami dua tu nya enggai kediri nuan enggau kami dua ibu pia deka kumang tu bejaku enggau indai abang. Au ninga munyi nya tadi dia deh indai abang perlu nyaut ka uhh enti seduai nya enggai kediri pia. Aku ga meh enggau seduai ke endo pia ku iya madah. Udah nya sida tiga perlu pansut ari bilik lalu bejalai niti tempuan. Benung sida tiga ke nengah tempuan tadi. Malik da sempurai ari iya ke gali da panggau. Obat! Ku iya ngangau ke bulan menyimbang. Bisi temuai ba rumah kitai sehari tu buat, ku iya. Ti seduai nya bemalam pama ga buat. Pia ku Sempurai tu madah ke bulan menyimbang. Bemalam pan buat. Dupah orang malik ngagai tua tu dih buat. Alah meh tua tu laban orang ke manah agi pia ku bulan menyimbang nyaut Sempurai tadi. Eh nadai orang alah ke tua nya keling seduai buat aja nya udah bini ne sapa agi orang bukai ne. Pia ku iya madah ke bulan menyimbang. Nya datai meh seduai tiga sida tiga nya tadi ba senentang uhh ruai sida keling enggau sida laja sida perlu tama ke bilik. Lalu ai lalu pia ku indai keling lalu duduk endo ku iya madah ke Kumang seduai Lulong nya tadi. Nyadi Kumang seduai Lulong ke deka bejalai ngagai bilik sida keling nya nadai kebuah bukai tang deka nyemekih pemanah gamal bungai indi enggau bunga setangkai. Udah nya sida apan lalu sama ngilum pinang delua ka Kumang seduai Lulong rampang pinang seduai peda Sastak bebali nyadi pirak lalu sastak bebali nyadi temaga. Udah nya tadi diluaka ka bungai ni seduai bunga uhh setangkai peda sastak bebali nyadi emas sastak bebali nyadi intan. Ooh. Alah meh seduai endu, ku Indai Abang. Eh, ku Kumang. Alah kami dua ba tu, ba sebengkah lagi ga kami dua menang, ku iya. Udah nya belaban ngebat ga sida empat. Enggi Kumang seduai Lulong baru berengkah Ai bini Keling seduai bini Laja udah tembu. Eh ku Kumang, alah kami dua ba tu bayak ke bukai lagi ga kami dua enda alah pia ku iya ga. Udah nya tadi sida iya lalu belaban betemu uhh betenun ngaga pua. Sida empat sama sereta duduk ba tendai lalu sama sereta megai belia. Betenun meh sida iya makan semakan ke ubung tadi lalu mantang semantang ke belia diri. Enda lama udah nya peda udah ga tembu ngi bunga ini peda udah ga tembu ngi bunga setangkai. Terbuka uhh ari tendai. Ngi kumang seduai lulong udah ga tang meh baru setengah. Ooh alah mega seduai laban bunga ini seduai bunga setangkai pia ku indai abang nganu kumang seduai lulong. Seduai lalu enda munyi tang ati seduai lembau bendar ngaku diri alah. Nya meh terubah nemu bisi indu bukai ulih ngalahka seduai iya ba pemanah gamal enggau pemandai ngereja pengawa. Au kira hari panyau tengan nurun mata panas. Kumang seduai Lulong lalu mutar kediri pulai ngagai menua sida iya digelung Batu Benang di seberai Batu Chanai baka tapis Simbang Terabang. Bini Keling seduai bini Laja tu indu ke bisi bendar penemu. Seduai iya pandai dalam semua pengawa sida ke indu sereta jampat ngereja utai nya. Seduai iya bisi bendar penemu dalam adat enggau basa Iban. Seduai iya bisi bendar pengelandik. Ukai semina ba pengawa ke dipegai seduai ba jari tang seduai landik bejaku lalu diau enggau pendiau ke baruh. Seduai iya nemu bebasa ke semua orang ke tuai lalu enda mega ngemesaika pendiau diri ba mua mayuh. Seduai iya selalu mansutka jaku iya ke tau meri teladan ke manah ngagai semua mensia. Seduai iya mega selalu bejaku enggau sida ke sama indu mai sida iya saum dalam jalai randau sereta enggau begempung dalam pendiau pengawa kena ngeringka bansa diri empu. Nya alai ketegal penemu enggau pemanah ati seduai nya, seduai iya dikerinduka semua orang ke biak enggau orang ke tuai. Ati semua orang mayuh bisi bendar pengarap lalu ngumbai seduai nya endang patut diau ba ruang bilik orang ke besai bepangkat endang ari turun menurun ngiring orang mayuh. Dalam jalai semua pengawa enggau bansa diri empu. Iya nyalai nya nya pengujung uhh genteran ti ketujuh. Jadi lengka kitai genteran ketujuh. Kitai nya datai ba genteran ti kelapan ba tusun ke semilan tu. Nyadi beketu ku iya ba genteran kelapan tusun ke semilan tu. Nyau apus ke tiga taun Keling seduai Elijah udah ngatur ruang bilik diri. Nya baru bini seduai alu tubuh bisi. Bini Keling tu dulu sebulan ari bini Laja. Lebuh nyera nya, dia deh bini seduai iya tak lemau makai. Digiga ke sida lauk rusa, babi, ikan macham lauk bukai nadai enda digiga. Tang meta. Nadai nembu ka nyawa seduai iya ke lembau makai nya tadi. Utai tak enda masuk. Nadai siti utai asai sepi seduai iya ke ulih tama dalam nyawa seduai iya. Nama utai di ketengok ke nyawa seduai da anak pia ku indai Keling nanya menantu iya. Ti bisi utai ku ati nya anang ai madah ga. Bisi meto indai utai dep tengok ke nyawa tu tang ne. Nyangka tak mar bendar giga pia ku iya nyaut entua iya. Nyawa tu tak tetengok kebuah asam binjai ke merundai panjai tampuk. Tetengok kasam kumbang kai petakang lentur nunduk. Tang aku ibu nemu buah nya nadai ba menua kitai ditu. Pia ku iya nyaut entua iya indai Keling tadi. Ooh ku indai Keling seri indai Laja. Naka meh penyinu ninga kita dih anak tak tetenguk ke buah ke bansa nya. Pia ku iya. Udah nya baru indai Keling enggau. Lalu ngangau ka Keling lalu indai Laja pan ngangau ka Laja ga. Laja seduai Keling lalu tama ke bilik dia baru indai seduai lalu nusui jaku bini seduai. Aah dah ku Keling utai ke kemisi ke enggai makai nya ngaga diri nya utai ke nadai ke nya ga tenguk ke nyawa. Pia ku iya mutap. Uji giga manah nyangka ukur bisi bulih. Ku indai Keling bejaku. Kami dua enda nemu alai menua ke bisi. Dini endur menua ke bisi buah nama nya. Pia ku seduai iya. Enda. Uji aya kita bujang tuai nyin tanya. Nyangka iya bisi pengingat da ni kitai nemu iya ga sigi orang tuai dalam penemu. Dini nemu engka bisi nemu temawai kitai ke agi begulai mayuh munya engka bisi buah nya kini dia. Pia deh ku. Indai Keling tu bejaku nyaut Keling seduai Laja nya tadi. Oh ninga nya dia deh Keling seduai Laja lalu mansang ngagai aya Bujang Tuai. Seduai lalu nanya iya kati aya ba pengingat nuan nemu nuan alai menua. Iya ke bisi kayu buah ke benama asam binjai ke merundai panjai tampuk. Asam kumbang kai betakang lentur ngunduk pia ku Keling nanya. Emm asai ke nemu ga aku ti enda salah ingat aku pia ku orang tuai nya nyaut. Tang meh bangai jauh dom. Jauh bendar alai pun iya. Ukai utai ke ulih pejalai. Sebut sehari dua, sebulan dua enda ulih jauh. Kurang lebih nyau pejalai sepiak bulan tauka panjai agi lama agi ari nya baru datai din. Pia ku aya Bujang Tuai. Nya pan ti bisi jalai ulih meh nya gagai pia ku Keling nyaut. Hari ni jalai nuju menua nya daya ku Keling nanya. Hari tu jalai seduai nurun ari rumah kitai lalu nuju ngagai matahari mati. Tak rurus. Nuju menua nya anang limpang-limpang ke kiba ke kanan. Jalai ngagai pun nya endang bisi ari tiap bengkah menua lalu ari kitai tu pan bisi. Angkat seduai ngejang ke rumah kitai tu nuju matahari mati datai ba bukit Kaul Tapu di tekan di Tengkadah Lachak Gundai. Seduai ga nemu bukit nya enda. Pia ku iya bejaku. Nemu mega ti bukit nya, ku Keling. Jalai ngagai bukit nya niti jalai kitai nurun selama tu ga. Datai seduai ba tuchung bisi jalai bepampang tiga. Seduai niti iya ke tengah ku aya Bujang Tuai. Aaa sehari nya Keling seduai Laja lalu nyikap diri enggau bekal. Pagi siti seduai lalu nurun. Aya Bujang Tuai lalu nurun ga nganjung seduai iya ngagai Bukit Kaul Ketapu di Tengkadah Lachak Gundai. Kedua bali nama iya Bukit Batu Nugu Bunsu Jalai Seribu Mansang Nemuai. Oh datai sida tiga ba tuchung bukit nya tadi seduai iya lalu nengah jalai ke iya ke tengah-tengah aya Bujang Tuai lalu mulai kediri nangka nya aja ngayung seduai iya. Bejalai meh seduai iya bari-hari hari dia malam dia ke tinduk tiga malam tiga hari seduai udah bejalai nya baru seduai iya datai ba bukit sigi. Ke besai bendar sereta tinggi. Nama bukit nya tadi dikumbai orang Tuchung Tangkung Seribu Tumbuk Bunsu Jalai Penyangkai. Tinting Kaling Alu Penepan Bunsu Burung Beragai. Seruai datai dia ba tuchung nya ari penyu malam ka. Seruai alu tinduk dia. Tawas ari pagi siti seruai lalu makai tembu makai lalu mupuk baru seruai bejalai. Datai ba genting siti dia seduai meda jalai nadai enda ngemayuh mayuh nya simpang. Di tengah tengah genting nya tadi bisi menalan siti besai bendar menalan nya. Semua jalai nya tadi. Benanga ba menalan nya memagang. Nya alai nya ke dikumbai orang nya tadi jalai besai ke betumbuk 70. Jalai raya ke benanga mua pemayuh. Lama ke seduai ngenung berunding ke ni bagi simpang jalai ke patut tau ditengah. Nya baru seduai iya tadi lalu nuju jalai ke rurus nuju ngagai matahari mati. Nyangka tu meh kini jalai ti enda salah ingat aku pia ku Keling nganu Laja. Pia meh buat ku Laja nyaut Keling. Jalai bejalai meh seduai iya. Malam tinduk siang hari bejalai. Nyau ke tujuh hari seduai iya bejalai, seduai iya datai ba menua orang sebengkah. Orang nya nyelai bendar pendiau, gamal, tubuh sida bebulu, ngeli sida iya panjai sereta chelum. Orang nya endang tak galak makai mensia. Au sereta meda seduai iya bala mayuh tadi perlu ngajat. Ngeli lalu dikerising mata sida iya melut liur ngenjing mentali ngeritik. Lalu sida nya tadi bekekinding minching duku bisi mega sida nya mai tali sabut bisi mega sekeda ne tadi nyan sengkalan. Tan ke buat tan anang rari tua. Pia ku Keling. Lalu mansang meh bala orang nya tadi lalu nangkap seduai iya. Ulih ga seduai ditangkap orang. Nama ne lalu dipasung orang enggau tali meh seduai tadi. Udah nya lalu dipanggai ke orang data sengkalan. Lalu dipunga orang dia enggau duku enggau pedang. Duku enggau pedang sama patah. Nadai ruji ngimit tubuh seduai iya dikereja orang dia. Mata duku enggau mata pedang sama begiling enda ga seduai iya masuk. Nyau abis duku enggau pedang ambi orang ga kapak enggau beliung kena orang Entak munga seduai enda ga masuk. Ooh ku tuai orang nya bejaku. Enda seduai tu ulih bunuh. Awak ke seduai lepas. Ku tuai sida nya tadi. Nya mung seduai lalu dilepas ke orang ari tanchang lalu dasuh orang bejalai baru. Bejalai ga seduai ari nya tadi dia malam tinduk sehari bejalai. Iya pan chukup sepuluh hari seduai udah bejalai seduai lalu datai ba menua orang ke selalu nunu mensia. Gamal orang nya besai baruh tak paga tubuh gemu sereta besai perut nyu ridi-ridi perut orang nya tadi. Semua orang ke nemu reti endang enggai nengah menua nya laban takut ke dibunuh orang nya dia. Tang keling seduai Laja enda takut mansa menua nya. Lebuh seduai datai dia lalu begau orang tadi bisi nya mai kayu api bisi mai tali bisi mai pemalu bisi sekeda mai sangkuh macam-macam sekeda tai da bai sida iya perengka ke dikena nunu seduai iya ku jaku. Orang nya perlu nangkap seduai lalu da pasung orang enggau randau. Bala keda tadi lalu menyadi ke api ngenjing durung-durung. Munyi daun api nya tadi. Baka nya api nya dipeda sida indah enda baka kitai ke meda maya nunu dah. Baka api ke makai reban baka nya api didup ku orang dia tadi ke kena orang nunu seduai iya. Udah nya orang pa lalu nambung keling lalu tampak kurang agi api. Tanggung orang ka laja baka nya ga chara orang nya tadi. Lalu nabak ke iya agi api mega. Sereta seduai udah tabak ngagai api, api lalu padam. Baka ke panjah ngena ai. Tujuh kali orang ngidup ke api lalu tujuh kali ga orang nabak ke seduai. Api seruran padam hari-hari. Baka ke panjah ai. Ooh pia ko kepala orang nya dia. Enda orang dua iko tu ulih tunu awak ke seduai iya lepas. Udah nya seduai perlu da lepas ke orang ari ke dipasung nya tadi. Ukai tu dia senar. Jamah ra lalu iko tu. Ukai orang ke tau dep bunuh. Nadai kala kitai nemu orang enggai nempa api tak padam. Tentu tu mensia. Ku orang nya bejaku enggau diri sama diri nya tadi. Nama nyau meh seduai iya enda lepas ke orang dah. Nyau orang nyunggai agi nyunggai kiruh agi nunu seduai iya. Bejalai ga seduai ari nya tadi malam tinduk siang bejalai ikak ngetu lapar makai ga seduai. Iya pe nyau chukup ke 14 hari seduai udah bejalai alai seduai iya rembus ba tebing tasik. Enda jauh ari tebing nya tadi. Bisi pulau siti ke enda berapa besai ga. Pulau nya manah bendar da peda. Semua tebing endang baka cheremin. Nyadi ba tengah pulau nya tadi bisi kayu sekayu bedaun luar uhh besai bendar gaya nya tadi rinda amat kayu nya deh. Dipeda. Kayu nya tinggi ari semua kayu bukai iya ke sama ba pulau nya. Ari seduai ke bediri ba tebing tasik ne tadi seduai bisi meda buah ba puchok kayu iya ke tinggi nya tadi. Lalu ku runding seduai iya nyangka nya mah kayu binyai ke merundai panjai tampok. Kayu asam kai betakang lentur nunduk pia ku ati seduai iya. Meda baka nya tadi seduai alu nyemerai ngagai pulau nya. Tang ai nya tadi enda dalam entara pulau enggau tebing ke endur seduai bediri nya. Jalai seduai tak datai ba pulau nya tadi nadai penusah nadai penanggul. Seduai lalu ngambi buah minyai lalu bai uhh seneka ati seduai iya ke ulih bai seduai iya. Tesenaka ulih ma seduai iya meh bai seduai magang-magang. Sereta udah bulih buah nya tadi, seduai lalu ngebu kediri pulai naka tenaka penyampat-nyampat iya. Siang bejalai malam bejalai seduai iya. Tujuh hari tujuh malam seduai iya bejalai nya baru datai ba rumah sida iya empu ditinting panggau gegiau takang isang. Laju seduai iya pulai tu laban berumban. Seduai iya pan datai dia hari penyu lemai nyau salah kelala. Nadai tentu mayuh orang nemu seduai udah pulai. Nyau pagi siti baru sida serumah sampal nemu berita seduai ke udah pulai ngambi buah asam nya tadi. Lemai nya sampal orang serumah ngulu seduai iya. Nama deh ngenung magang orang ninga penyelai menua ke dipansa seduai nya tadi lalu enggau pulau. Kalai asam binyai nya tumbuh. Seduai iya mega lalu nusui diri ke ditetak orang, ditunu orang. Nya meh Sempurai. Amat nyu begaru ku anu iya. Begaru enda gatal ninga seduai nya nusui diri. Uchi ti aku buat, ku iya. Sigi ti aku pepat lumat-lumat, pat abis-abis, pepat nengah-nengah ke nya. Wak sida nemu diri. Ka sida empai nemu kitai. Pia jaku Sempurai tu bechakap. Orang bukai enda peduli ke iya laban enda sigi nemu ulah iya baka nya. Sereta datai meh Keling seduai Raja lemai nya tadi lalu dengkah seduai ama indai seduai iya lalu lalu angkat nyerungkai utai ke dalam ma seduai iya. Nya, nya endo ku indai Keling bulih sida tu. Utai kasuh kita giga, pia ku iya nganu Bunga Ining. Indai Laja pan munyi nya ga ngangau ke Bunga Setangkai. Kena kakang meh seduai tadi alu angkat ninga entua seduai iya madah ke orang nya bisi bulih utai ke diketenguk ke seduai iya, iya nya sera seduai iya. Datai seduai dia lalu enda chechamang. Seduai iya tadi lalu ngulih diri empu. Utai nya dia seduai iya lalu tau ngusi ngusi utai nya dia tadi buah binyai nya ni naka iya kaka ditengok ke nyawa seduai iya. Nya tembu ga asai nyawa tu menda sigi utai ditengok ke disera ke menduai pia ku seduai iya bejaku. Nama kebuah enda tembu dih endu, ku Indai Keling. Indai Laja pan munyi nya ke jaku. Nya melemai nya tadi, Bunga Ini seduai Bunga Setangkai nadai utai enda ngemulih-mulih nya seduai iya makai belauk asam binyai. Udah makai belauk buah asam binyai nya tadi, nya meh pun nyawa seduai iya. lalu deka berengkah makai. Nyawa seruai iya nyu pulai baka selama. Nya udah nyawa seruai tadi nyau mansang deka makai seruai iya pan nyau gemu ke lalu kandung seruai iya pan depeda nyau mansang manah semanah pemesai nya tadi. Semua pengawa kasar. Endang enda meh seduai ada suah orang ngereja pengawa nya. Pemadu iya meh pengelantang ati Keling seduai Laja lalu pia mega indai seduai iya meda uhh bungai ini enggau bungai setangkai tu nadai penusah agi. Lalu baka nya mega orang sekayu rumah nya dia. Nyau nemu seduai iya nadai utai ngachau agi maya seduai iya ke ribat ngandung nya tadi naka pengandal ati orang di kayu rumah Panggau Libau dia. Ya ok chukup sai sepi aku jam kitai ke sekali tu ba tusun ti ke semilan tu nih. Nasit nya, Keling Serai Laja tu ulih ngambi sera buah binyai panjai tampuk nya tadi. Nya meh orang kelia laban nadai mayuh utai dempa asai spi aku nya kebuah mayuh ne utai disera tu. Nyadi sera tu besai endar guna ba orang ke ribat betubuh bisi deh. Laban ne enti sera nya enda Ulih ngiga enda temu dia sida ke tau tulihka penusah lebuh maya sida ke ngandung ngujungka sida iya pedis lebuh maya sida iya beranak. Nadai gentu nyengala ninga ba ba cherita ke amat ka aku tu ukai ukai munyi leka ensera tu dah. Kitai mensia iya ke nyengala balat ribat tetenguk ka utai ka dempa lebuh maya ngandung. Kelimpah ari ke ka makai utai ke siti dua lebih agi utai ke masam tau amat baka tu ga buah empelam buah mawang enggau asam bukai. Nya endang sigi diketenguk ka sida ke indu ke lebuh maya ribat nya uhh ngandung nya tadi utai nya. Tang uhh nadai kala ninga iya ke nyu mar digiga jauh datai ke nyu bebulan-bulan bejalai ngiga utai nya. Iya ga nya endang ensera. Ok naka tu dulu kitai berandau ngenang pasal uhh ensera setangkai tu ba tusun ke sembilan ke sekali tu. Nganti kitai ke betemu ba tusun ti ke sepuluh. Ya, mupuk dulu aku beserara dulu kitai. Bye bye.